Nyob zoo, kuv Vam Kim xeem Yaj, yog tus le khas kaum yim xeem. Kuv yog uas Kab Yeeb Txhiaj Zoo, los yog lub npe hluas hu ua Kab Yeeb ces lub npe laus hu ua Txhiaj Zoo. Zoo siab uas wb rov qab tau tuaj sib ntsib zaug thiab yog tau ob peb hnub tag lawm wb tau sib tham me ntsis hais txog ntawm kev ploj tuag, koj kuj tau a thib npais rau peb sawv daws nkag siab me ntsis thiab. Kuv ho muaj ib nqe lawv tias nqe noog na, hais tias uas raws li ntawm uas nej sawv daws tau ua hauj lwm txog ntawm peb kwv tij Hmoob li kab li kev cai yom, mas kuv xav tias nej tau tshawb nrhiav phov xoom khuam hais txog ntawm uas peb tshoob kos yom, kuv tsis paub tias lus Hmoob yog hais tias yog tshoob kos no. Kuv tsis paub tias koj xav li cas tias hauv peb kev cai tshoob kos ne muaj yam twg uas nws lawv tias ua teeb meem rau peb tej hluas li no es peb yuav khaws tsis tau lawm tom ntej no na. Nyob rau hauv peb Hmoob cov kab li kev cai ne yom, yog peb tsis tshawb fawb los yog peb tsis mus tshawb nrhiav hais tias muaj teeb meem dab tsi no ces peb kuj saib zoo nkaus li tsis muaj teeb meem dab tsi. Tab sis yog thaum peb los mus tshawb nrhiav no ces nws kuj muaj teeb meem ntau yam. Xws li yog kev nyob rau hauv kev tshoob kos no ces cov teeb meem uas peb tau tshawb nrhiav thiab pom hais tias tshoob kos yog muaj qee yam teeb meem uas nyob rau hauv kev ua tshoob ua kos. Qhov ib tshaj plaws ntawd yog tus nqe tshoob nqe kos. Tus nqe tshoob nqe kos ntawd muaj qee thaj chaw los yog qee lub xeev nws sau plaub daig los yog plaub choj, tab sis nws muaj uas qee thaj chaw ntawd no ces nws sau tsib choj. Ces muaj qee thaj chaw no ces zoo li nyob rau tom Naj no ces lawv sau li rau choj txog xya choj. Ces qhov no yog ib qho teeb meem uas ua rau peb cov kwv tij Hmoob sawv daws uas kev tshoob kev kos uas nws tsis sau nqe tshoob ib yam. Ces muaj tej tug ces nws ho muab pub dawb lawm thiab. Ces qhov no yog qhov uas peb ua tsis muaj ib tug laj txheej kom nws los mus ua ib qho maj tas tham rau sawv daws na yom. Ces qhov no yog qhov teeb meem qhov ib. Qhov ob yog peb cov txheej txheem nyob rau hauv kev tshoob kos. Qhov ob yog qhov uas thaum cov txheej txheem nyob rau hauv ces tej thaum ces peb muab ua tau nws ib nyuag ntxaws ntxaws, yog peb ua ntxaws ntxaws los yog peb muab ua ntau ntau no ces piv txwv li hais tias kev noj zaub noj mov. Piv txwv tias kev noj mov, hnub no peb noj mov ces peb yuav ua ib rooj yog niam txiv rooj to qhua. Ces thaum peb noj niam txiv rooj lauj no ces peb ho hu kwv tij neej tsa tuaj laiv, tuaj zaum noj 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 ib nyuag pliag tag ces hau cawv hau cawv tos cov qhua ntawd. Ces peb noj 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 ib pliag ces peb ho sawv, ho sawv ces ib ntsis ces ho mus npaj dua ib rooj tshiab rov qab los. Au, rooj no yog qhua vauv rooj lauj. Ces ho rov qab mus rub sawv daws los zaum dua. Ces qhov no yog ib qho teeb meem uas kuv ntsia pom hais tias peb tsim nyog yuav tau muab qhov no hloov mus, tsis txhob ua ob rooj lawm. Peb muab niam txiv rooj thiab peb muab ntxhais vauv rooj, qhua vauv rooj coj los ua ib rooj xwb. Ces tib zaug noj kiag xwb ces, vim rau qhov hais tias ua cas ho yuav hais li no, vim yog lub caij nyoog no nws yog nyob rau tiam uas peb kev khwv noj khwv haus nws tsis zoo li thaum ub lawm. Ces peb yuav mus ua dej ua num ces tej tug ces nws mus ua klu lauj, mus ua hauj lwm tom npaus lis xas lauj tej no. Ces lawv muaj caij tuaj koom peb li ib nyuag tshuaj moos los yog ib nyuag pliag xwb. Ces yog lawv yuav tuaj koom niam txiv rooj tas ho nyob tos ib ntsis sawv mus zaum ib ntsis ho rov qab los noj nraug vauv rooj no ces qhov no yog qhov uas peb yuav tau muab hloov coj los ua ib zaug xwb es kom uas kev haus dej haus cawv los nyob rau lub caij nyoog no yog ib qho uas nom tswv kuj txwv thiab. Tsis tas li ntawd los kev haus dej haus cawv nws yog ib qho uas mus ua mob rau yus lub cev thiab. Ces peb Hmoob ib qho teeb meem ntxiv yom, yog kev haus dej haus cawv. Ces kev haus cawv ces yog ib qho uas ua rau peb cov Hmoob nyiam nyiam haus cawv ces yog leej twg haus cawv ntau ces tej zaum nws yuav mus hlab siab hlab ntsws, ua rau nws muaj mob rau hauv nws lub cev. Ces kev haus dej haus cawv lub no ces yog peb zam tau no ces peb ib nyuag zam peb haus kom tsawg zog me ntsis yom. Ib qho ntawm qhov kev haus cawv ntawd yog qhov uas peb muab peb cov tub, thaum peb cov tub uas coj mus ua tus tub ce cawv, ces muaj tej tug nraug vauv ces nws tsis muaj cov uas kwv tij uas nws loj tej no ces peb cov me nyuam Hmoob mas feem ntau mas yog cov nyob rau li 15 16 xyoo xwb nws twb yuav poj niam. Ces 15 16 xyoo nws yuav poj niam ces nws yuav tau coj ib tug mus ua phij laj. Ces tus mus ua phij laj ntawd nyuam qhuav yog 14 15 xyoo thiab xwb lauj yom. Ces mus ua phij laj los yog mus ua tub ce cawv na. Ces nws coj nws cov phooj ywg li 14 15 xyoo mus ua cov tub ce cawv mus ua tub phij laj. Ces lub sij hawm thaum uas yog los mus sib zeem tej no los yog yuav los mus chim ib tug cawv rau sawv daws haus tej no ces peb Hmoob mas peb muaj ntsis coj nkhaus, ces peb pheej yuav kom nws haus ua ntej tso. Yog nws tsis haus ces sawv daws yeej tsis kam haus li. Ces peb cia li muab yuam kom tus me nyuam ntawd nws cia li haus cawv dua autonomous. Tus ce cawv los kuj xij, tus nraug vauv kuj xij, tus phij laj kuj xij yom. Ces cov ntawd nws hnub nyoog 14 15 xyoo xwb los peb cia li muab coj los sib zeem, peb los mus cia li muab nws yuam haus cawv dua autonomous. Ces qhov no yog qhov uas yog zam tau no ces peb yuav tau ib nyuag zam qhov no me ntsis. Yog kuv xav tias dej cawv mas nws qhov zoo kuj muaj thiab tab sis qhov tsis zoo rau yus cev nqaij daim tawv yeej ntau me ntsis thiab. Puas tab koj hais txog ib qho tias qhov uas lawv tias tus nqe na, tus choj tshoob ntawd qee qhov kuj plaub daig, qee qhov kuj tsib daig, qee qhov kuj rau daig. Qhov no nej puas tau noog hais tias yog muaj hem phom los yog lub hauv paus yog li cas lawv ho ua li ntawd? Qhov tseem ceeb tiag tiag mas nyob rau qee thaj chaw ntawd lawv ib txwm lawv yeej ua li ntawd los yom. Ces lawv ua li lawv ib txwm ua los mus. Ces nyob rau qee thaj chaw ces tom no Hmoob lo lus tias ib rab teb ib tsa txuj thiab los mas. Ib rab teb ib tsa txuj ces nyob rau thaj chaw tom no los yog lub xeev no lawv ib txwm ua li ntawd ces lawv ua raws li lawv ua, ces cov tom no nws ua li nws ua ces nws ua li qhov nws ua thiab. Ces qhov uas yog qhov tseem ceeb yog qhov sawv daws tsis tau muab rub tuaj sib tham es muab coj los sib kho kom sawv daws siv tus choj tshoob no kom nws zoo ib yam xwb. Muaj ib pas dees thiab yom, kuv xav nug no mas ua kev xav xwb os, wb tsis tau tias zoo thiab tsis zoo yom. Qhov uas peb pheej muab nqaij rog coj los noj na, qhov no koj xav li cas? Tam sim no nws tsis tshua muaj lawm. Thaum ub mas tej zaum, thaum ub mas raws li peb muab tshawb nrhiav los mus mas yog kev sib tw, kev pheej sib tw hais tias koj muaj peev xwm los kuv muaj peev xwm no xwb. Yog koj muaj peev xwm ces koj noj kom ntau, koj noj tsis ntau ces koj yuav tsum tau haus cawv no. Ces muab khob cawv thiab muab daim nqaij rog no coj los tso ua ke. Yog hais tias nws saib nws yuav noj daim nqaij rog los saib nws yuav yeem haus cawv. Ces qhov no yog ib qho uas lub tswv yim, yog muab hais no ces yog lub tswv yim lim hiam. Ces yog lub tswv yim lim hiam es sib tw kev ntse los yog sib tw saib leej twg muaj peev xwm. Yog koj haus tau cawv ntau ces koj muaj peev xwm, koj noj tau nqaij ntau ces koj muaj peev xwm no xwb. Thaum koj yuav poj niam ne, los koj puas tau yuav poj niam li no? Kuv yuav poj niam tab sis mas qhov no ces peb twb muab txo lawm ces tsis muaj qhov no lawm. Koj tsis tau yog? Thaum kuv kuj tsis ua thiab na. Tsis muaj lawm. Feem ntau tsis muaj lawm. Yawm txiv lawv hlub txog yus na, hlub txog tias yog koj niag vauv ntawd es tau koj tau kiag los xwb es nws twb ua mob rau qhov nws coj mus noj tej nyuag ntawd haus tej ntawd ces nws tus ntxhais kuj yuav txom nyem ces lawv thiaj li txo qhov no lawm. Feem ntau no tsis muaj lawm. Puas muaj pas dees lwm yam uas hais tias ua nyuaj nyuaj rau peb hais txog ntawm tshoob kos no? Tseem muaj thiab. Ib qho mas yog los mus rau thaum peb ua tshoob ua kos ces peb pheej muaj ntsis muab teeb meem coj los hais rau hauv. Ces qhov no yog ib qho uas Thaib hais tias yog vas xes ris moos khoos no yog, yog ib hnub zoo rau uas nkawm txij nkawm ntawd. Ces ib hnub zoo ces peb twb tsim nyog hais tias peb sawv daws mus ua kev zoo siab rau, peb yuav mus txhawb siab, txhawb dag txhawb zog rau los yog mus pab, koj muaj nyiaj koj mus pab 100, kuv muaj nyiaj kuv mus pab 100, los yog hais tias mus phij cuam ib lub tais lub diav rau nkawd coj mus ua neej. Qhov ntawd yog ib qho peb txhawb thiab peb muaj txoj kev sib hlub zoo heev. Tab sis peb muaj teeb meem coj los txuam rau hauv. Ces thaum peb muaj teeb meem coj los txuam rau hauv ces o, thaum ub mas koj niam tuaj, koj tuaj, nej cov Hmoob Yaj tuaj ua tshoob rau peb cov Hmoob Vaj mas tus no tus no tus no mas muaj qhov teeb meem li no los nej thaum ua neej nyob es koj muaj teeb meem nrog tus tom no los nrog peb tsev neeg tom no, mas tam sim no mas yog tias nej tsis daws qhov teeb meem no los nej tsis them npaum li no rau peb mas peb yuav tsis muab tshoob rau nej los yog peb yuav tsis ua tshoob no yog. Ces qhov no yog ib qho ces thaum uas peb cov laus hais tias ces nej cev tes tuaj rau peb qhov ncauj ces ywj rau peb xos no yog. Ces thaum ntawd ces nej tuaj yuav peb neeg ces peb txawm yuav hais siab los nej them siab, peb hais qe los nej them qe. Hmoob qhov kev Hmoob ua ces yog qhov no ces nej yuav tau them lauj. Ces thaum uas tiag tiag mas qhov tseeb mas koj thiab kuv wb twb tsis tau muaj teeb meem, twb tsis paub li, wb twb tsis tau muaj teeb meem dua li, tab sis koj thiab yim tod muaj teeb meem, tab sis thaum kawg muab coj los xaus rau koj thiab kuv. Ces thaum uas koj tus tub tuaj yuav kuv tus ntxhais ces yog thaum kuv muab koj tus tub nplua nyiaj los kuv yuav kom los pe los thov los li ub no ces koj tus tub npau taws lawm yom, ces koj tus tub mus ces koj tus tub ib, koj tus tub tsis hlub kuv tus ntxhais na. Qhov ob, koj tus tub coj kuv tus ntxhais mus ces koj tus tub tsis xav coj tuaj saib kuv na, vim rau qhov tias kuv nrhiav teeb meem ua teeb meem rau koj, ces tu siab lawm. Ces qhov no yog ib qho teeb meem uas peb tsis txhob muab teeb meem coj los mus cuam tshuam nrog rau kev tshoob kos. Tshoob kos yog tshoob kos, teeb meem yog teeb meem. Ces peb tau muab faib cais li na. Thaum hais tag lawm ces kuj tag mus. Yog lawm, txhob muab coj los hais ntxiv lawm. Kuv muaj ib nqe uas qhov no mas a tsam yuav tsis yog tias tag nrho na yom, tab sis uas puas muaj, nej puas tau tshawb pom hais tias cov coj hauj lwm na, lawv pheej sib twv na. Xws muab tias kuv nyob Tsheej Maim tuaj es kuv mus ua tshoob nram tas na yom, ces tus mej koob ntawd los tus thawj coj ntawd nws yuav tias sim sim saib nws puas yuav txawj. Qhov ko yog ib qho kev peb thaum ub mas cov laus lawv mas nyiam nyiam sib tw kev txawj kev ntse. Nws sib tw kev txawj kev ntse yog sib tw tshuab qeej seb leej twg txawj qeej dua, sib tw hais zaj tshoob seb leej twg kawm tau siab dua, leej twg txawj dua. Qhov ntawd yog ib qho uas kev sib tw kev txawj kev ntse. Ces tej thaum ces mus ces pheej yuav mus ua nyuaj nyuaj los yog mus hais nyuaj nyuaj kom seb lawv puas txawj, seb lawv puas xam maj teb tau yus, seb lawv puas yuav txawj tshaj yus los yog yus txawj tshaj lawv. Ces yog yus txawj tshaj lawv no ces yus yuav mus luag lawv los yog yus yuav mus thuam lawv tias niag tod ces lam tuaj ua mej koob xwb twb tsis txawj npaum kuv no na yom. Ces qhov no yog ib qho uas peb tsis txhob muab coj los sib twv. Ob tog niam txiv ces yog ob tog uas tau ntxhais thiab tau vauv yom, tau vauv, tau tub tau nyab. Ces piv txwv li tias wb tuaj ua mej koob los wb tsis yog tus muaj xom daj xom xiav dab tsi, wb tsuas yog coj uas tuam choj tshoob rau kom ob tog niam txiv kom tau neej tau tsav, tau tub tau nyab los yog tau ntxhais tau vauv xwb ces wb tsis txhob sib nrhiav teeb meem rau wb lawm. Ces qhov no peb cov mej koob yuav tau daws qhov teeb meem no. Ib qho ntxiv thiab, ib qho ntxiv yog qhov kuv tso uas 2 maj ces koj yuav tsum tau tso 4 maj los rau no na. Ces cov no mas nws tsis yog uas lwj ntawm niam thiab txiv tom tod, ces yog kuv tso 2 maj ces koj yuav tsum tso 4 maj los them kuv no. Ces yog nyob rau yub no ces yog tias qhov no yog ib qho kev nws yog yuav muab hais los ces hais tias has rais dai phib xes. Ces tab sis tam sim no mas feem ntau tsis tshua muaj qhov no lawm, rau qhov tias yog koj tso, kuv tso 2 maj, tso 200 tuaj ces koj tso 200 tuaj rau kuv thiab xwb, ces kuv muab kuv 200 rau koj, koj muab koj 200 rau kuv xwb ces cov mej koob lawv sib muab li no xwb. Ces qhov teeb meem no ntshe no kuj tsis tshua muaj heev lawm. Thwm tias peb pliam plees peb xus xeem thib di khwj, phab thas nas zoo ntau kuj. Ces muab hais los ces ho kev tshoob kos ces kuj teeb meem kuj tsis tshua muaj dab tsi ntau, tab sis mas tseem tshuav qee yam uas qee pawg neeg xwb, nws tshuav qee pawg neeg qee cum uas nws tseem nkhaus nkhaus thiab tseem coj Hmoob lub neej los coj kab li kev cai no uas nws nruj nruj na, ces cov ntawd nws yuav tsum tau ua ntom ntom ib tog yus tuaj mus. Ho yog tias tsis ua ntom ntom no ces nws cia li tsis txawj ua los yog nws tsis nyiam los yog nws cas yuav nrhiav teeb meem rau lawv tej no xwb. Muaj ib nqe xav noog me ntsis thiab yom. Thaum ub peb yuav ua tshoob kos mas peb yuav tsum sawv tshoob nram tsev mus xwb yom. Xws muab tias kuv nyob puag Tsheej Mais os, kuv yuav tuaj pem nej Tsheej Lais no kuv yuav tsum sawv nram Tsheej Mais tuaj xwb os, yog koj tuaj sawv ntawm tej uas kwv tij kuv cov Hmoob Yaj ntawm no mas yuav tsis yib li os yog. Nim no uas nej ua li no tshawb tshawb nrhiav li no es peb puas yuav daws tau qhov no? Xws muab tias peb muaj cov kwv tij Hmoob Yaj nyob ntawm ze ze ntawm no na yom, peb tuaj sawv hauv nws tsev, tuaj kiag tom koj tsev xwb puas tau? Tau kawg, zaum no uas feem coob yeej ua li ntawd lawm. Feem coob yeej ua tau qhov ntawd lawm ces qhov ntawd tej zaum nws tsis yog teeb meem. Koj txawm nyob nram ub deb los yog tias koj tus tub tuaj kuv mus coj los rau tom kuv tsev ces coj los hu plig ntawm no tas, coj mus ob peb hnub ho ua tshoob rov qab tuaj ces tuaj npaj tshoob ntawm no ces mus ua tshoob tas niam tais yawm txiv, ces qhov no sawv daws yeej hloov tau lawm. Kuv tias qhov no mas nws ua ib qho zoo rau qhov uas peb lob cov khaj xya cais na. Yog xws muab tias kuv tuaj nrad tuaj, koj rov qab mus nrad tuaj na, nqe tsheb plaub tsib txheeb no yog koj muab plaub tsib txheeb ntawd coj tuaj ciav ntawm no ces twb tau tag. Ces yog mus deb deb li no ces mus txog no ces nqaij npuas tsis lwj tag. Qaib lwj tag. Ces tus qaib ntim su na, qhov ntawd mas qab tshaj na yom. Ua li ntawd, puas muaj dab tsi uas koj yuav xaus rau ntawm wb tham txog kab tshoob kev kos no? Kab tshoob kev kos no mas kuv xav xaus ib qho tom qab ntxiv. Peb Hmoob mas peb muaj ib qho zoo, peb muaj ib qho zoo yog qhov uas thaum peb tus ntxhais ntawd yuav mus ua neej los mus yuav txiv na yom, es peb cov niam cov txiv cov nus tij nus npaws, Cov niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm yuav los ntuas tus ntxhais ntuas tus vauv mus ua neej, kom mus xyaum ua neeg zoo mus khwv noj khwv haus. Qhov no yog ib qho zoo na, qhov no yog ib qho zoo, zoo rau tus tub tus ntxhais ntawd. Tsis muaj ib haiv neeg twg nyob hauv lub ntiaj teb no es los yuav ntuas tub ntuas ntxhais ib yam li peb Hmoob ntuas. Peb Hmoob twb yog ib haiv neeg uas nws muaj qhov no, ces qhov no yog qhov uas peb Hmoob ua los tau ntau ntau txhiab pua xyoo thiab peb cov me tub me nyuam mus ua neej ntawd lawv ua lub neej mus nto ntsis vim yog muaj cov niam cov txiv lawv muab cov lus qhuab lus qhia lus ntuas no coj los ntuas tus ntxhais tus vauv coj mus ua neej ces qhov no yog ib qho zoo lawm. Tab sis nyob rau lub tsam thawj no mas cov tub cov ntxhais no mas muaj ntsis khib dwj, muaj ntsis khib dwj los yog muaj ntsis tawv ncauj, muaj ntsis mus raws yoog raws lub teb lub chaw. Ces tej zaum ces cov niam cov txiv ntawd ntuas ntuas tas los nws yeej tsis khaws thiab. Ces nws yuav ua xav sib nrauj thaum twg los sib ceg ob nyuag lo ces cia li nrauj nrauj no ces, mus tom uas neej tsa lauj, neej tsa tsis pub nrauj los yog niam txiv tsis pub nrauj ces, yog niam txiv tsis pub nrauj ces wb mus lawm nram tas npluam xwb na. Mus lawm nram tas npluam ces tas npluam, wb tsis txaus siab sib yuav lawm ces wb ua ntawv npas thwb, ces cia li sib nrauj. Ces qhov no yog ib qho teeb meem nyob rau lub tsam thawj no. Ces qhov no mas xav fam rau peb cov tub cov ntxhais uas nyiam nyiam sib nrauj los yog sib nrauj zoo zoo yim, es ua ntej thaum nej yuav sib yuav ntawd nej twb sib tham ntev ntev nej mam li sib yuav. Thaum nej txiav txim siab sib yuav lawm, es thov kom sib yuav kom mus ua neej kom nto ntsis. Es tsis txhob tias ua xav yuav ces yuav, tsis xav yuav ces sib ceg ob los ces cia li nrauj. Yog tom niam txiv hais tsis haum ces mus tom neej tsa los ntshe yuav tsis haum thiab ces ncaj qha lawm nram Thaib xwb lauj, mus lawm nram tas npluam ces thiaj li sai. Yog peb muab xav li no mas peb xav tau yuam kev deb heev lawm. Peb Hmoob peb yeej muaj ib qho kab lig kev cai uas peb los mus tswj peb Hmoob lub neej. Ces yog li ntawd ces thaum yog nej qhov twg hais tsis tshua sib haum siab lawm los nej kuj mus rau kwv tij hais, mus rau kwv tij hais tsis tas los nej kuj mus rau tom neej tsa hais. Yog nej ib qho ob qho nej yuav mus nram tas npluam xwb, ces hais li no, ces thaum nej ua tshoob ces nej mus ua tshoob nram tas npluam thiab xwb no yom. Ces yog hais li no ces tej zaum yuav tsis haum rau cov hluas thiab no na yom. Nws yuav tsis haum rau cov hluas tab sis nws qhov tseeb yeej yog li ntawd. Yog koj qhov xaus koj, thaum qhov pib koj pib tom Hmoob tab sis thaum qhov xaus koj mus xaus tom Thaib no ces qhov no yog ib qho uas nws ua qauv tsis zoo na. Ces yog tias qhov xaus ces yuav tsum tau los mus nrog Hmoob tham me ntsis tso. Ib qho ntxiv kuv xav fam me me hais tias cov tub cov ntxhais ze no thaum sib yuav, ces kuv xav kom muaj ib qho txheej txheem ntxiv yog los mus sib cog lus. Sib cog lus zoo nkaus li cov nyob rau hauv pawg ntseeg, los yog cov ntseeg Khristian na yom, mas lawv muaj ib qho cog lus. Mas nyob rau hauv peb Hmoob cov uas coj qub kev cai los yog ntawd mas kuv xav kom muaj ib qho los cog lus thiab. Nws yuav tau muaj ib qho phib thi me me uas thaum uas Hmoob hais tias los nkaw lus na yom, los mus nkaw lus thaum ntawd na, los mus nkaw lus los yog hais tias los mus ntuas tus tub tus ntxhais ntawd, xav kom tus tub tus ntxhais ntawd muaj ib qho los mus cog lus rau niam cog lus rau txiv, cog lus rau mej koob ob tog hais tias kuv hlub nws, kuv yuav ua txhua yam rau nws, kuv yuav saib xyuas nws, kuv yuav tsis ua siab phem rau nws, kuv yuav yuav nws kom txog hnub kawg. Tus ntxhais los yuav tau cog lus rau tus tub ib yam. Es thaum lub sij hawm thaum nkawd sib cav na, es nkawd thiaj li rov qab xav mus txog rau nkawd cov lus uas sib cog lus. Koj cog lus tias koj hlub kuv, kuv cog lus tias kuv hlub koj no na. Es thaum ntawd kom nws rov qab xav mus txog rau nws cov lus uas sib cog lus ntawd. Es ho ib nyuag txo, koj txo me me kuv txo me me, koj thim ib ruam kuv thim ib ruam, es kom lub neej thiaj li mus xaus rau qhov kawg. Kuv xav tias hnub no wb tham me me li no, lwm hnub yog wb xav tau cov pas dev uas yuav coj los tham na yom, wb mam li tham dua. Thiab kuv xav hais me ntsis rau ntawm no tias peb Hmoob kees kog zaj tshoob txiv xaiv puas yog qeej, tej no peb tsis sau hauv ntawv li na, tiam sis kawm tau na, kawm tau coj los tshuab ib hnub ib hmo, hais ib hnub ib hmo, tag kis kaj ntug los haj tseem hais tau. Qhov no yog peb uas lawv tias ความสามารถพิเศษ ntawm peb Hmoob na. Ces uas hnub no wb sib ntsib li no es lwm zaug wb sib ntsib dua. Nyob zoo.